Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аусура иацнаҵоит. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа. Ҳазҭоу амза мшаԥымза 30 рзы Аԥсуа радио шьақәгылеижьҭеи 90 шықәса ҵуеит. Абри атемоуп ҳаззааҭгыло уаха ҳапресс-центр аҿы. Уажәы ишәсырдыруеит ҳастудиаҿы иҟоу асасцәа. Акыр шықәса инеиԥынкыланы Аԥсуа радиоҿы аус зухьаз Владимир Саҭбеи-иԥа Аҳашба. Аԥсуа радио аиҳабы Адгәыр Гәынба, адырраҭара «Ашьыжь» амҩаԥгаҩ аредактор Оксана Ҭрабшьԥҳа, бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Аҭоурых атәы ҳазааҭгылозар, 1932 шықәса рзы раԥхьаӡа акәны аԥсышәала ицәажәеит Аԥсуа радио. Ари ахҭыс ҟалеижьҭеи, ишысҳәаз еиԥш, аханатә 90 шықәса ҵуеит уажәы. Ҳара ҳмилаҭ рзы ари ихҭыс духеит. Ҳазааҭгыларц сҭахуп иара Аԥсуа радио ашьақәгылара, иара ахҭыс шыҟалаз аҭоурых ала, уи ҳамҳәакәа, жәаҳәарада, иахьатәи аамҭахь ҳзиасӡом. Владимир Саҭбеи-иԥа, шәара Аԥсуа радиоҿы акыр шықәса аус шәухьан, ишәгәалашәыршәарц сҭахуп иара убри аамҭа. Раԥхьаӡа Аԥсуа радио аусура ианалагаз, изакәытә аамҭаз усҟан иҟаз, насгьы ишԥаҟалеи арадио ахь шәнеира шәара? Аԥсуа радио аусура иалагеит 30-тәи ашықәсқәа рылагамҭаз. Нахьыӡҳәала ҳҳәозар, 32 рзыҳәаны. Аха иазгәаҭатәу убриоуп, убри ашықәсазы Аԥсуа радио инеиԥынкыланы аусура азышьақәымгылеит. Убри аҟынтә ашықәс анынҵәоз декабр 12 рзыҳәаны, ҩаԥхьа аиҳабыра ахәаԥшит Аԥсуа радио аусура аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Усҟан ишахьӡыз, официалла ишахьӡыз ус акәын, Аԥснытәи арадиокомитет. Абри ақәҵара аҟны инарҭбааны, ибзианы, иаҭахыз амарҭқәа зегьы-зегьы азгәаҭаны, абас убри нахысы шьаҿа-шьаҿала арадио аусура иалагеит. Ну, сара уажә уиаҟара сшалазгалом, амала абас периодла иаҳҳәозар, 30-тәи ашықәсқәа Аԥсуа радио аԥсаҭалара, ашьақәгылара аҟны зегьы-зегьы раԥхьаӡа иргыланы сара зыхьӡ ҳәатәу ҳәа сгәы иаанаго Нестор Лакоба иоуп. Убри аӡыргара аҭахны исыԥхьаӡоит сара Аԥсуа радио ашьақәыргылараҿы. Избанзар, иара усҟантәи аамҭа азыҳәан арадио иамаз аҵакы ибзианы идыруан. Иахьа иаҳҳәап, ателехәаԥшрагьы хәыҷык инаскьеит, интернет ҟалеит, егьит абарҭ, амассатә информациа ахархәагақәа абарҭ, атехника абзоурала иҿиеит, аха убысҟантәи аамҭа азыҳәаны абарҭ зегьы-зегьы рҭыԥ ааннакылон арадио. Убри аҟынтә Нестор Лакоба абри идыруан. Убри аҟынтә ԥсыхәа ахьынӡамаз, ԥсыхәа ахьынӡамаз, иџьоушьап, иара убри ақәҵара уанахәаԥшуа, пункт-пунктла ишшо, амарҭқәа иаҭаху, аԥара иаҭахыз инаркны, нас даҽакы убра иазгәаҭан арадио аҩнаргылара. Рыцҳарас иҟалаз уи арадио аҩнаргылара иахьанӡагьы иааит, иаҟаӡам. Нас даҽакы, убри Лакоба ихьӡ иадҳәалан исҳәарц исҭаху убриоуп, иара Аԥсуа радио ахаҭа, иара ашьақәгылара, иара алахьынҵа, иара изхылҵыз зегьы, абри иара Лакоба дызнылаз амҩа еиԥш абас аамҭа бааԥсы иҭыҵит. Иара данҭаха инаркны Аԥсуа радио иҭынхадазшәа иҟалеит, Қарҭ иадырҵеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан зны арадио усура ааныркылеит. Нас инацу инақәырххан даҽа қәҵарак ааит, урысшәалеи қырҭшәалеи аусура иалагарц азыҳәан. Ажәакала, аԥсшәа бжьарыжьит. Сара сгәанала, аԥсуа бызшәа архәанчара, аԥсуа бызшәа аӡырымгара, дискриминациа, культурная дискриминациа рымҳәо, абри ала иалагеит ҳәа сыҟоуп сара. Нас аибашьра анеилга, 45 шықәса рзыҳәан ашколқәа дыркит. Убри инаркны, так, са сахьахәаԥшуа ала, Аԥсуа радио ҳәа иахьӡын, Аха 90 шықәса абыржәы иазугәаҳҭо арахьынтәи 20 шықәса Аԥсуа радио ԥсышәала ицәажәаӡомызт. Абри иҟалаз ахҭысқәа 53 шықәса рзыҳәан, Сталин иԥсра, Бериа иԥсра инаркны иаразнак иаатит. Абри нахыс аҭоурых, Аԥсуа радио аҭоурых даҽа мҩакала идәықәлеит, иахьанӡа иааит. Нас шәара ишәҳәеит, Нестор Лакоба, нас зегь раԥхьаӡагьы ихьӡ абри Аԥсуа радио аира ишадҳәалоу, аха иҵегьы рыӡбахә шәҳәарц сҭахын Аԥсуа радио аира, ашьақәгылара, аҿиара зыхьӡ адаҳҳәалоу ауаа изусҭцәоу убарҭ. Раԥхьаӡа инаргыланы, сара иахьа абри аҿар, дарбанзаалакгьы, дзусҭазаалакгьы, ҳара, сара сабиԥара аԥхьа инаргыланы, исҳәарц исҭаху убриоуп, Аԥсуа радио ашьақәгылара, ахьӡ-аԥша ашьҭыҵра, амҩақәҵара, иаҳҳәап, иара арадио жанрқәа, абарҭ рышьақәгылара, нас ԥсышәала аҳәара, абри зегьы ирманшәалеит Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб. Егьи анаҩсан сара даҽаӡәы иӡбахә шәасҳәоит. Шәара уажәы иӡбахә шәмаҳацзар ҟалап. Даараӡа уаҩы ихьааигартә иҟоуп, убри еиԥш иҟоу ауаҩы, убри еиԥш иҟоу ауаҩы убас еиԥш аамҭа азыҳәаны арадио иахагылаз. Аҩӡба Харитон Ахмаҭ-иԥа. Харитон Ахмаҭ-иԥа аамҭала интеллигент дуӡӡан, ҵара ду змаз, кандидат наукан. Убри анаҩсаны, ани апартиа афункционерцәа рҿы уа, нас, зегьы еиԥшӡам. Уи убриаҟара интеллект бзиан, убриаҟара днын, Аҟәа араион, Гәдоуҭа араион араиком ус иухьан. Қарҭ ЦК аҟәша деиҳабын. Дааит, арадио аҟын аусура днеит. Арадиокомитет, арадиодырраҭара, арадиоҭара акомитет убыс иҟан. Абри иара иԥсахит. Адгәыр, уара ушҟа зҵаара сымоуп. Рацәак ҵӡом, нас, уара Аԥсуа радио напхгара ҳауҭоижьҭеи. Нас араҵәҟьа иуаҳаит аԥханатә ианалагоз иҟаз аҭагылазаашьеи иахьеи, маҷӡак, жәаҳәарада, еиԥшӡам. Егьа ус акәзаргьы, ишԥеиҿкаау иахьатәи аусура, изеиԥшроу шәҭагылазаашьа? Иҭабуп азҵаара азыҳәаны, аиаша азыҳәан, уаанӡа ишьҭарҵаз ауасхыр иахьа алҵшәақәа амоуп уҳәаратәы иҟоуп. Хаҭала сара нас аусура сааижьҭеи уамак ҵӡом, аредакциақәа зегьы еиқәыршәоуп. Иҳамоуп хә-редакциак, ажәабжьқәа иахьабалакгьы аԥхьа игылазароуп, Аԥсны имҩаԥысуа ажәабжьқәа ажәлар рызнагараҿы, аԥсуа редакциа, аурыс редакциа, убас атематикатә редакциа, нас адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы» уахь иаҵанакуеит, амузыкатә редакциа, аредакциа, ашьыжьтәи аредакциа, нас есымша ашьыжь аефир ахь иҭаҵуа аредакциа. Егьыс материалтә, техникатә база атәы уҳәозар, нас иахьатәи аамҭа иақәшәо, уи убыс ԥхьаҟа иццакны ицоит, ахьымӡарх ҳамоу ыҟоуп, аиаша уҳәар еиӷьуп, аха ҳҽахьаҳагӡоит ҳәа ҳаҿуп, иаҳԥсахқәазгьы ыҟоуп, ателерадиоеилахәыра анапхгара рыцхыраара ала, нас уи абжьы ахаҭабзиара, амикрофонқәагьы, иара акомпиутертә еилазаарагьы, акәамаҵамақәа иацу зегьы хар амаӡамкәа иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьа, аха иҵегь ҳаиӷьхар ахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, изнаҳго аматериал еиҳа ахаҭабзиара ҟаларц азыҳәаны, аҩныҵҟатәи аусура еиҿкаахарц азыҳәаны иҵегьы ацхыраара ҳҭахуп. Егьи, иара ҳҭыжьымҭақәа реилазаара, рҿиаратә еилазааратә уҳәозар, хар ҳамаӡамкәа, ибзианы иааиуеит ҳусура, аредакторцәа рус нарыгӡоит. Акзаҵәык, абри акорреспондентцәа рзымхара ҳныԥшуеит аредакциақәа рҿы, ажәабжь изызго, нас уажәы аинформациатә агентствақәа аинформациақәа кыдырҵоит, иаҳзаарышьҭуеит, егьиуеит, аха уара укорреспондент, уара иутәу ауаҩы аҭыжьымҭа анеиҿикаауа, убысҟаноуп иаҳа апрофессионализм аныҟало ҳәа сгәы иаанагоит, ахҭыс ахьыҟоу Аԥсуа радио ыҟазарц азыҳәан акорреспондентцәа рзымхара ҳныԥшуеит. Иааизакны, иахьатәи нас ҳусура ахәшьара азҭо азыӡырҩра иоуп. Сара рацәак исҳәо акгьы ыҟам уи аганахьала. Еилкаауп, нас, азыӡырҩ итәы ануҳәа, нас, Аԥсны ахы-аҵыхәа иазыӡырҩуеит Аԥсуа радио. Иахьа Аԥсны анҭыҵ атәы ҳҳәозар, уи абжьы абанӡанеиуеи? Ну, ацәқәырԥақәа рыла Аԥсны анҭыҵ акәым, Аԥсны аҩныҵҟа ихахәҭоу инеиуам. Ацәқәырԥақәа ртәы уҳәозар, убраҟа, ҳәара аҭахума, аиҵыхра ӷәӷәаӡаны иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Хаҭала, хсаала акгьы ҳамаӡам иахьа Аԥсны иахакуа, иахьамкуа. Ҳәарада, уи нас знапы иану аилак рнапы иануп ҳәа ҳара ҳтәаны акгьы ҟаҳамҵар иашаӡам. Иахамккәа, ус азыӡырҩцәа рыла ҳаргьы ҳамныҟәо, ҳамааиуа, иаҿаҳамкуа, иахамккәа аҭыԥқәа ыҟоуп ирацәаӡаны Аԥсны. Уи актәи апроблемоуп ҳәа иԥхьаӡар ауеит. Уи арадио цәқәырԥақәа рыла, апередатчикқәа рыла. Аха даҽа хархәак ыҟоуп иахьа, интернет ахархәара. Нас уи аԥшьаҳгеит, иҿыцны еилагаланы иҟаҳҵеит, шықәсык инеиҳаны аус ауеит ушьҭа. Аха уигьы, уи нас иҳанаҭоит алшара, убри иҳанаҭоит алшара аҳәаанырцә. Аԥсуа радио зыӡырҩра зҭаху ҳадаҟьа даҵаҩызар, дахьыҟазаалак адунеи аҿы, Америкоума, Испаниоума, Италиоума, Аԥсуа радио дазыӡырҩыртә аҭагылазаашьа имоуп, аха уи уахь дҭалароуп, иҽаҵаҩроуп, егьироуп, абас ашьаҿақәа ҟаҵатәуп. Егьи шыжәдыруа еиԥш, ацәқәырԥақәа аҳәаанырцә инаӡон аибашьраан, уи ашьҭахьгьы Аԥсадгьыл абжьы Ҭырқәтәыла ираҳауа егьиуа иҟан, нас сара рацәак изыхҟьа сыздыруам, хәыҷык ҳацәқәырԥақәа иахьа имаҷуп, Аԥсны аҩныҵҟа ихахәҭоугьы инеиӡом. Аха, нас, абарҭ ашықәсқәа ҳаԥхьаҟа иҟоу, иара абри аилазаара, амассатә коммуникациақәа ирызку аилазаара ҳареи ҳаицәажәароуп. Аус џьара аҭыԥ акахьы икылгатәуп, амониторинг ҟаҵатәуп, аиаша азыҳәан, иқәгылоу араионқәа рҿы апередатчикқәа рымчхара зеиԥшроу, рымчхара абанӡаӷәӷәоу, ирыхәҭоу рымчхара ирҟьома ацәқәырԥақәа, егьи абас азҵаарақәа иқәгылоу ыҟоуп макьана иӡбам, аиаша ҳҳәозар. Еилкаауп. Аӡәыр азҵаара шәымазар? Сара исымоуп азҵаара. Абра шәажәа иалаҵангьы ишәҳәеит, нас, Аԥсуа радио ишиашоу ицо аефир, нас, асоциалтә ҳақәа рхархәаҩцәа алшара рымоуп, нас, ажәабжьқәа ирыцклаԥшларц. Убри азы аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәоуп аусура имҩаԥнаго, убри шәалацәажәар ҳҭахын, насгьы аҿыцрақәа ҳәа аԥхьаҟа акыр азгәаҭома атехника ахырхарҭала? Иҭабуп азҵаара азыҳәан, актәи азҵаара аҭак ҟаҵо. Шықәсык иаҳнарбеит уи иалагалаз аҿыц лагала аус шауз лыҵшәа бзиала. Уасхыр шьҭаҵоуп, ушьҭа аҽырҭбаара аҭахуп. Уаанӡагьы исҳәахьан сцәажәарақәа рҿы руак, ҳара ҳаефир, Аԥсуа телерадиолахәыра асайт амоуп. Раԥхьа ианыҟарҵоз, изыхҟьаз исыздыруам, арадио ахәҭа аартӡамызт. Телехәаԥшра мацара акәын ҳара ҳсайт абаза асайт аҿы. Иахьа убри азыҳәан аусурақәа цоит, аратәи аусзуҩ даҿуп, Владислав Бигәаа, аҟәша аартны, абри ҳаефир ахь ицо апоток ҳәа зырҳәо аефир, убри иаҿаԥшьтәуп асайт. Нас асайт иаҳа ихатәроу акы акәны иуԥхьаӡар ауеит, нас адаҟьагь ҳамоуп, аха иара егьыс аналитика ҳасабала, интернет аналитика аҟаҵара унаҭоит, нас иааизакны ҳахахәаԥшыз, иахьҳзыӡырҩуа аҭыԥқәа ҳәа иаҳбаз ыҟоуп Ҭырқәтәыла, Урыстәыла, Бахрейн, Иорданиа, Испаниа, ну, Израиль, абас ирацәамзаргьы аӡәык-ҩыџьак, нас агеолокациа, абри аефир иҭыҵыз аефир иахьазыӡырҩыз ҳаҭыԥқәа астатистика ҳанаҭоит. Аха иҟоуп акы, аҿар, анцуақәра категориагьы ҳнарбоит, аҿар рацәак иадԥхьалаӡам ҳәа сгәы иаанагоит иахьатәи арадио ефир. Егьи аҩбатәи азҵаара, аҿыцрақәас иаҳгәеиҭо ҳәа. Иаҳҭахуп, ҳәара аҭахума, иара арадио аҩныҵҟа џьара уадак аиҿкаара, абарҭ акорреспондентцәагьы, авторцәа, амҩаԥгаҩцәа ирзеиԥшу уадак, иахьатәи аамҭа иақәшәо аҟаҵара, компиутерла реиқәыршәара, аусурҭа ҭыԥ змам аусзуҩцәа ҳамоуп иахьа. Ианааилакгьы абас инеивыс-ааивысо, зны аӡәы дкьыԥхьуеит, нас ҽаӡәы днеины дкьыԥхьуеит. Уи ишьҭахь ҽаӡәы абас хәыҷык ауадаҩрақәа ыҟоуп убри аҟынтәи. Убри аҟынтәи џьара уадак аԥҵатәуп, рызегьы тәаратәы алшара роурц азыҳәан, нас убри хықәкны иҳамоуп, абри ашықәс иалагӡаны иҳалшозар ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Акибжьара иара ажәабжьқәа, аинформациа, аефир ахь рызнагара аформат, нас акры ари, зегьы усҟан ишыҟаз еиԥш, абри аклассикатә формат ала иҳааиуеит иахьа, аха хәыҷык, сара сгәаанагарала, ажәабжьқәа рҭыжьымҭақәа иаҳа ирццакны, иркьаҿны иҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, информациа ирласны уаҩԥсы игәникыларатәы. Нас иалкаахаз ахҭыс амҩаԥгаҩ аҿиара алҭаратәы, аиҿцәажәара мҩаԥылго, иара иалахәыз ахҭыс, иалахәу ауаҩы дааган иҿцәажәон, мамзаргьы ҭелла, абас иалкаау ахҭысқәа рыҟаҵара абри аҩыза аформат ахьаисра ҳгәы иҭоуп, мызқәак ирылагӡаны, хәыҷык уи ацхыраарагьы аҭаххоит атехникатә лшара аганахьала. Ҭабуп. Иахьатәи аиԥылара схы иархәаны ишәыдысныҳәалоит, акыр шықәса абри аҟара шәнапы злакыз Аԥсуа радио амш. Сшәазааҭгылар сҭахын, раԥхьатәи шәусура амш шәгәаҵаҿы ишԥаанхо? Насгьы иҟазма убри азы аҭагылазаашьа, шәара абри аҟара акыр шықәса шәнапы алакын Аԥсуа радио аусура, аамҭа цәгьақәагьы аетапқәа рацәан, аамҭа цәгьан. Иҟазма убри азы аҭагылазаашьа абри Аԥсуа радио ааныжьны аусура сцап ҳәа? Иҟазма убри азы ахҭыс шәа шәыԥсҭазаараҿы? Иагьараан иҟалахьан. Уаҵәы арзаҳал лзыҩуеит, сцеит. Усура саҟәыҵуеит. Санааԥшлакгьы, астудиаҿ стәоуп, апленка еиԥысшьуеит. Уи ус иҟоуп иара. Ну, амала, ус иара даҽа ситуациак ыҟан, усҟан самырхуан. Самырхуан, уи аситуациа даҽакын, уи зжәуеит. Уаҳа, егьи аҩныҵҟа ҭагылазаашьоума, аҩныҵҟа аҭагылазаашьа шыҟаз убыс акәын, аҩныҟа ҳаауазшәа. Амҽышагьы анаҳзымчҳауаз ыҟан, аусурахь иҳаԥхьон. Аусураҿ ҳаауан. Ҳрадио аҟны иааӡаз ыҟоуп ахәыҷқәа. Аҭаацәа рхәыҷқәа рыманы инеиуан, ҳәырҳәыруа ауаҭах иҩнан. Астудиеи аредакциеи иҩуа иҩнан. Урҭ уажәы даргьы журналистцәоуп, даргьы аԥышәа змоуп, урҭ ртәы ҽакуп. Егьырҭ аҩныҵҟа цәгьалаҵәҟьа еиҿаҳара ыҟан. Оксана, бара адырраҭара «Ашьыжь» мҩаԥыбгоит, уи ишиашоу ицо аефир аҿы иҟоуп. Ибгәалаԥыршәарц сҭахуп раԥхьаӡатәи бефир. Нас ишиашоу ицо аефир ахь бцәырҵуеит, иара бцәаныррақәа зеиԥшраз? Раԥхьатәи аефир, нас, уи аҵысрагьы ацын, ашәарагьы ацын. Уф, гәышьа ҳәагьы шысҳәаз сгәалашәоит. Аха уи уахынла акәын, асааҭ 12 рзыҳәан акәын ианысҳәоз, абри Аԥсуа радиоаҿы саннеи, аусура ҿыц, усҟан ашьыжьтәи адырраҭара асааҭ 7 иаан, нас уаха асааҭ 12 рзыҳәангьы аефир ахь ҳҭыҵыр акәын. Аӡсашьа ззымдыруа ахәыҷы иаразнак амшын даналужьлакгьы, ма дыӡсоит, ма дзааҟәырлоит ҳәа рымҳәои. Нас убысшәа иҟан. Асааҭ 12 рзыҳәан урысшәала атекст ааганы саԥхьа иқәырҵеит. Урысшәала икьыԥхьны иаан, аԥсуа текст ҟамлаӡеи. Амикрофон аҿы акы рҳәан иаҿаскит. Амикрофон, ашьыжь ицо, нас адырраҭарақәа аҽны ицоз убысшәа иаан иара, апрограммақәа сҳәар акәын. Ирласны, исыздырӡом излаасылшаз, аха ус иҟалеит, еиҭазгон. Аурысшәахьынтә аԥсшәахь ирласны еиҭазгон, амикрофон шаҿакызгьы здыруан. Агимн сазхәыцын, ԥсышәала уаҳа шыҟалоз агимн, уф, гәышьа сҳәеит. Инаҿысхит, убри сгәалашәоит, убыс иҟан аԥхьатәи аефир. Базааҭгыларц сҭахуп иара ашьыжьтәи аефир маҷӡак ишеиҿышәкаауа, нас ашьыжь шаанӡагьы хәыҷык ауадаҩрақәакгьы ацзар акәхап. Ашьыжьтәи адырраҭара, нас ауаҩы имш злалаго ашьыжьуми, игәалаҟара бзианы иалагароуп, имш зегь маншәалахарц азыҳәан. Убри имш маншәалахарц азыҳәан, маҷӡак иадамхаргьы, ашьыжьтәи адырраҭара амҩаԥгаҩцәа рлагала ҟарҵароуп. Ҳара зегьы ҳауаауп, зны ҳгәалаҟара бзиоуп, зны ицәгьоуп, зны ҽакала иҟоуп, аха еснагь угәалашәалароуп, ауаа шузыӡырҩуа, ргәалаҟара арцәгьара шахәҭам. Иахьынӡаулшо, ауаҩы имш маншәалахарц азыҳәан уаргьы маҷк убжьоума, угәалаҟароума, аус адулароуп. Сколлегацәа руаӡәк ус салҳәеит: «Быбжьала ирдыруама бгәалаҟазаара зеиԥшроу?» Хымԥада, убжьы ианыԥшуеит угәалаҟарагьы, уҩныҵҟатәи ҭагылазаашьагьы. Раԥхьа санааи абра, раԥхьатәи бефир бҳәеит, Аруна. Сара раԥхьатәи сефир акәӡамызт, хәыҷык исгәаласыршәарц исҭахыз. Гәырам Артиом-иԥа Амқәаб, аиҵаҩцәа ҳауп, хадаратәла Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиолахәыраҿы аус зуа, иахьатәи амш азыҳәан, Аурыс редакциаҿы аусура, аус салагар сҭахын, апрактика уа сахысыр сҭахын, аха ус имуӡеит. Аԥсуа редакциаҿы аусура балагоит, иҳәеит, аурыс сектор бшалгазгьы, абызшәа бдыруеит, иҳәеит, бхы аус адыбулар маҷк, иҳәеит, иаразнак зегьы маншәалахоит, иҳәеит. Изуӡом ҳәа салаган, аха излымшоз ус акәын, урысшәала ианҵаны аԥсшәахь еиҭазгон зегьы ирласны. Нас средактор хада Аԥсуа радиоҟны раԥхьаӡа сымҩақәызҵаз, ихьӡ сымҳәар ҳазшазгьы изџьеишьоит, Гари Дорофеи-иԥа Дбар. Абас абык еиԥш даҳхагылан, зегь ҳамаршәакышьа дақәшәон. Ҳа ҳаԥшӡазар, ҳдырраҭарақәа еиҿкаазар, уи иара илагала акәын. Ҭаацәарак ҳаҟан ҳәа иҳәон абра Саҭбеи-иԥа, иашоуп, ҭаацәаракны уҟаларц азыҳәан акырӡа аҵанакуеит уеиҳабы, уредактор хада ихымҩаԥгашьа, иуаҩышьа, иҟазшьа, уи иаҳирбон, ишахәҭоу аусура мацара акәӡамызт, ҭаацәакны аҟалара шаҭаху, уааӡоит иара ари аусура. Уааӡоит акырӡа, уаҩыкны ушьақәгылараҟны, уҭышәынтәалараҟны, хымԥада, Аԥсуа радиоаҿы инеиԥынкыланы аус зухьоу уи иааӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Владимир Саҭбеи-иԥа, саргьы шәара шәахь ауп азҵаара ахьсымоу, арҭ лассы-ласс иахьаҳбо акәхап, ҳазҵаарақәа реиҳарак шәара шәоуп иззырхо. Ҳара иҳадыруеит, шәара акырџьара аус шәухьеит, аха шәыԥсҭазаара зегьы ажурналистика иазышәкит, шәара ипрофессионалтәу журналиступ. Убри абзоуроума абри Аԥсуа радио аҟны ишәоуз аԥышәа, мамзаргьы ишԥаҟалеи абри шәыԥсҭазаара ажурналистика ишԥазышәки? Ну, иаахҵәаны иуҳәозар, сара сыԥсҭазаара иреиӷьу аамҭа, иреиӷьу ашықәсқәа арадио иадҳәалоуп. Аԥышәара сахысит мызкы. Ну, сахәаԥшын, иаасҭаз ҳәагьы ыҟаӡам. Ну, са сшынаԥшы-ааԥшуа, анахь, арахь, ара аколлектив убри аҩыза аҟан, ус ушабалак узцәажәаӡомызт, ухәыцны, егьины, ухы раӡаны ыҟазар акәын, анаҟаԥшы, ну, егьшсылымҵыз збеит, ус иасҳәеит Артиом Аџыр-иԥа. Ашәахьаҽны аусура саауама сҳәеит. Ну, ас даасахәаԥшын, иҳәеит, уҭахызар уааи, иҳәеит. Уи сыдәылҵын сцеит. Аха арахь аԥыр-ԥырҳәа амца скуп, избоит ара акы ыҟоуп, ара са исҭаху акы ыҟоуп, аха са исызҳәом макьана, сҿы аатуам, снапы арепортиор азкуам, ином, абас зегьы макьана снапы ашьцылам. Руслан Қапба са сҭынха ду иоуп, иасҳәан, ус иҳәеит, уара, иҳәеит, умаан ҳәа уеиҳәар, дуцәыԥхашьозма, иҳәеит. Шәахьаҽны уцароуп, иҳәан, иҩлакгьы сааит. Санаа, ас дласыхәаԥшын, ара утәа, иҳәан. Иаԥхьа слаиртәеит, ақьаад наган саԥхьа иқәиҵеит, ус сгәы иаанагеит, уажәы арзаҳал сиреиуеит. Ну, ианҵала, иҳәан, ԥшь-зҵаарак сиҭеит, узызҵааша, сахьцаша рҭыԥ сеиҳәеит, егьи арепортиор аашьҭысхын, сындәылҵит, иҟьаҟьаӡа ишәеит. Уаҳа, абни саауама исҳәеит, уҭахызар уааи иҳәеит, абри ирыбжьанакыз сара сыԥсҭазаара арадио иахьагьы абранӡа иааит. Иахьа шәазыӡырҩуама Аԥсуа радио? Сазыӡырҩуеит. Сазыӡырҩуеит, Аԥсуа радио сазыӡырҩуеит, сшәеигәырӷьоит, аиаша шәасҳәо. Сшәеигәырӷьоит. Сызлашәыҵашьыцуа убриоуп, ҳара ари аҩыза ҳаԥхыӡ иалашәаӡомызт. Студиак аҟны. Шәазхәыц, абыржәы студиак, шәара заҟа студиа шәымоу сыздырам, ҳара студиак аҟны ефир цоит хбызшәак рыла. Ара амонтаж ҟаҵатәуп. Ара иқәгылоу иааҳаԥхьаз ааиуеит. Абра заҟа еилахара ыҟаз. Аха еиҿыхара ыҟаӡамызт. Еизхәыцра ыҟан. Аибашьра анцоз аамҭазы иалшеи Аԥсуа радио? Лшарақәас иамаз иара? Рольс инанагӡеи? Амассатә информациа ахархәагақәа ажәа ефир аҿы аус шауа амч иамоу, сара абни аибашьраан ауп ианыздырыз. Уадаҩын аибашьра аан. Избанзар, Симеон Адлеиба абра далҵын данцоз, акымзаракгьы шьҭимхӡеит, арепортиор игеит. Арахь идырбалар дыршьуеит. Симеон игәаӷ рыман. Абас абри шьхала дцеит. Уа дрылашәеит, егьит, иара игәалашәараҿы иҟоуп убри. Изхысҳәаауа, абни Симеон ирепортиор ала ус аауан зегьы. Нас Мурман Аҳәба адиктор дҳаман, мчыбжьык сцарц сҭахуп иҳәан, мчыбжьык дҳашьҭит. Дахьнеиз, Ростов дахьнеиз, иҭаацәа убра иҟан, иабхәа ила абри аиапонски диктофонқәа ҳзааиҭиит, ааба роума. Уи анҳау, ҳабаргәыз. Џьабаа, ну, атехника аусура. Нас сара зегь рыцкьыс, убри аибашьраан зегь рыцкьыс абарҭ аҳаӡӷабцәа. Нази Рамазан, Раиса Жьиԥҳа, Светлана Палԥҳа, абарҭ ирылшаз, абарҭ ирылшаз, Џьаба Џьапуа рыцҳа, ԥсаҭа бзиахааит. Аҷкәын ара дтәоуп, даҽаӡәы, оператор. Аслан Аӡынба. Аӡынба, Аӡынба. Аӡынба. Абарҭ зегьы-зегьы абра аус руан. Уаха асааҭ 12 рзыҳәаны ҳҭыҵуан. Ари агәыӷра ҳаналага, ашәҟәқәа аауа иалагеит. Еилаҳауа иалагеит. Аусутә рацәахо иалагеит. Аха дзусҭазаалакгьы, Римма Ҷедиа, ԥсаҭа бзиахааит, Римма Ҷедиа, Цобехиа Лиуда, Катиа Бибиаԥҳа, Семион Адлеиба, Елеонора Барцыцԥҳа, аҷкәын бзиаӡа, Зантариа Даур. Абарҭ зегьы-зегьы аӡәны, изаҟаразаалак аӡәы дырак ыҟаӡамкәа абас аус еицура ыҟан. Адгәыр, ишԥазгәашәҭо сынтәа Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра? Иазгәаҭан ишәымои? Аиеи, аплан иарбаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы ҳрахьӡоит уҳәаратәы иҟоуп иахьатәи аамҭа азыҳәаны. Уаҵәы, 28, апрель 28 аҽны асааҭ 1 азы ацәыргақәҵатә зал хада аҟны иаатуеит афотоцәыргақәҵа. Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инадҳәаланы, еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәаны аус азызуаз ауаа хаҿсахьақәа рцәыргара, портрет фотоцәыргақәҵа уҳәозар, уи ҟалоит. Апрель 29 асааҭ 6 рзыҳәаны аҳәынҭқарратә филармониа аҟны иҟалоит аныҳәатә иубилеитә концерт, асааҭ 6 рзы иалагоит. Убасгьы иарбоуп аԥсуа телехәаԥшра аефиртә программа ателефильм «Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра». Убри наҷыдангьы ацара иаҿуп апроект «Аԥсуа радио аибашьра аан иазаарышьҭуаз асалам шәҟәқәа рыԥхьара авидеоверсиа ашҟа аиагара». Абарҭ аусмҩаԥгатәқәа, иааирц зҭаху, зхы рылазырхәарц зҭаху зегьы ааҳаԥхьоит, аҩналарҭа хәыда-ԥсадоуп, ҳныҳәа ҳацәҩыршарц аҳәара ҟаҳҵоит. Оксана, крацыбҵарц бҭахызар? Исымоу алшара схы иархәаны, гәыкала зегьы ирыдысныҳәалоит ҳауаажәлар Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра. Аԥсуа радио аҭоурых уи ҳажәлар рҭоурыхуп, зегьы иаҳзеиԥшу ҭоурыхуп. Уи аԥхьа аџьабаа зызбахьаз, ҽнак иадамхаргьы Аԥсуа радиоҟны аус зухьоу агәыблра шрыцу зегьы ирҳәоит, ус егьыҟаҵәҟьоуп иара. Гәыкала зегьы ирыдысныҳәалоит. Аманшәалара, агәҭынчра, Аԥсуа радио аусзуҩцәа, сколлегацәа рҿиаратә гәазыҳәара еснагь ирымазааит, ҳауаажәлар ираҳарц ирҭаху ажәабжь рызнаргартә еиԥш алшара бзиақәа зегьы. Ирзеиӷьашәшьои ҳаԥсуа радио аусзуҩцәа иахьатәи амш азы? Аԥсуа радио иахьатәи абиԥара. Сшәеигәырӷьоит, сшәыҵашьыцуеит, гәык-ԥсыкала сышәзыҟоуп. Акызаҵәык сгәы иалоу убриоуп, абыржәы амшқәа рзыҳәаны сара сабиԥара иреиуаз, иахьахьымӡаз, абри аҩыза ажәа ԥхак рмаҳаӡакәа, жәа ҟәандак рмаҳаӡакәа, иаанмыжьӡакәа, зыԥсҭазаара мҩасыз аҩызцәа, убырҭ иахьырымбо, иахьырмаҳауа, хәыҷык схы ахызбаауеит. Шәара шәус бзиазааит. Аныҳәа шәыдысныҳәалоит. Сара исгәалашәаӡом, ас инарҭбааны Аԥсуа радио аиубилеик азгәарҭо. Ну, газеҭ акы анырҵон, џьара абас егьи акәын, инархашҭуазгьы ыҟан. Шәара ара избоит, ушьҭа мызкы аҵкыс инеиҳаны шәалацәажәоит, ижәбоит, абри зегьы абзиарақәа шәзыӷьасшьоит, аманшәала шәзыӷьасшьоит, аҿиарақәа шәзыӷьасшьоит. Аамҭак ааиуеит, нас шәаргьы абас шәтәаны аԥышәа, шәусуратәы зышәҳәо даҽа биԥарак ааиуеит. Ԥшӡала шәҟалааит. Иҭабуп. 90 шықәса ирылагӡаны Аԥсуа радио знысыз амҩа даараӡа имариамызт, иара инанагӡаз аус даараӡа ирацәоуп, уи ҳмилаҭ хымԥада еилыркаауеит, иазгәарҭоит. Акыр иаԥсоу ҳколлегацәа, Аԥсуа радио аусзуҩцәа зегьы гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит ари амш, анаҩсгьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа, иҭабуп даараӡа, даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит арадио 90 шықәса ахыҵра. Ҭабуп, абзиара шәзаалааит. Абзиараз. Ҭабуп.